Aguah ưm ôk mduôn ƀuôn Ay Kông ƀuh amĭ anak aduôn Hbia nao kơ hma mơ̆ng ưm leh. Anăn iêu êmuh. Ơ aduôn Hbia, pha leh ih nao hŏng Y Thua anăn? Mơ̆ng ưm aguah ôk msĕ snăn lĕ. Kơ wa ñu Ay Kông hĕ. Ăt kgŭ ưm mơh ih hĕ. Hruê anei kâo tui tiŏ Y Thua nao hlăm kmrơ̆ng, diñu bi jak nao mă mnga pôk lah. Kâo lông nao lăng, kăn ar dôk kơ sang, gơ̆ kơ sang kăn lŏ mâo bruă leh mơh. Ya dŏ ih nao mă hlăm kmrơ̆ng tui duah mnga pôk hĕ? Ktang êdi mơh ih hĕ. Thŭn knar anei leh, ăt mâo ai mŭt hlăm kmrơ̆ng đĭ hlăm čư̆. Ih ăt mĭn klei hiu duah mnga pôk pioh čhĭ deh. Ih amâo mâo thâo ôh hĕ msĕ snăn jing huĭ hyưt lah. Ai leh êdê djăp mta ra bruă bi prŏng hĕ boh klei snei anei. Kâo tui nao hŏng phung hđeh gơ̆ đuč. Boh sĭt diñu đuč hiu duah, bi kâo tui tiŏ đru diñu, msĕ si klei čiăng êbat hiu bi kjăp jơ̆ng kngan anăn lah. Ih amâo mâo thâo deh, giăm truh Tết leh, sa kĭ mnga pôk dliê mâo čhĭ lu prăk mơh lah. Mnga siam mâo truh kơ 600-700 prăk mơh sa ană. Nă, nă, klei anăn yơh. Mnuih ƀuôn sang drei djăl kơ klei hmư̆ djŏ kơ prăk tăm bi kơhŭk mtam. Ih huĭ hiu duah mnga pôk dliê ƀai, amâo mâo ai tiê hŏng arăng, leh anăn jing huĭ hyưt kơ pô mơh. Ka lač ôh, thŭn leh khua. Nĕ mrŏ đei, asei phung dôk hlăk ai nao hiu duah mnga pôk, lĕ joh kngan joh jơ̆ng lah dih. Ară anei mâo lu mnuih bi tluh mŭt hlăm kmrơ̆ng čiăng duah mnga pôk. Si dưi thâo lŏ mâo hĕ lu mnga pôk hlăm dliê. Snăn hlăm anôk kbưi leh anăn dleh mơh adôk ară anei. Ktuê đĭ hlăm dlông ana kyâo prŏng. Si dưi gah thâo mâo hĕ klei truh. Mâo đa đa mnuih hiu duah. Ka dôk mâo 1 kilo mơh mnga pôk hlŏng êbuh hĕ lĕ. Ih dah boh êdi ih neh, ya dŏ knŏng thâo duah mtah duah gang. Kâo gơ̆ nao knŏng čiăng kơ thâo đuč mơh. Ƀiă kâo ƀuh mâo lu mnuih hiu duah, mâo lu mnga pôk leh anăn čhĭ mâo lu prăk mơh lah wa ñu ah. Djŏ leh gơ̆. Ktuê êlan dơ̆ng prŏng dih, ih nao ih ƀuh mơh. Lu lĭn mnuih dôk bi čhĭ mnga pôk. Mâo wĭt mă duah mơ̆ng kmrơ̆ng. Ƀiădah amâo mâo djŏ ôh, leh mâo duah arăng hlŏng blei leh anăn mâo prăk kơ pô. Mâo lu mnuih mơh, ba wĭt tơl dliu krô ka mâo čhĭ mơh. Si amâo mâo hơưi, mnga pôk gơ̆ dôk hlăm dliê, hlăm kmrơ̆ng, hdĭp hlăm dlông kyâo, gơ̆ blang siam leh anăn jăk. Ba wĭt, lŏ rông, lŏ pŏ, lŏ pla, amâo mâo thâo, amâo mâo guôp, ăt djiê hĕ jih. Djŏ mơh klei ih lač anăn. Leh wĭt mă mơ̆ng dliê čhĭ amâo mâo jih, snăn gơ̆ ăt hơưi êdi mơh kơ hŏ. Ih ăt adôk thâo hơưi ăt gơ̆ jing dôk khăp kơ dliê kơ kmrơ̆ng. Mnĭt anei bruă hiu duah mă sa dua dhan mnga pôk. Ba wĭt yuôl hlăm sang hlăm hruê Tết čiăng bi msiam pưk msiam sang. Klei anăn gơ̆ amâo mâo lač ôh, jing msĕ si mnơ̆ng mơ̆ng dliê mđưm brei kơ drei. Ƀiădah ară anei djăp mta ra klei. Ăt kyua prăk sơăi, bi tluh nao hlăm kmrơ̆ng, dhur dhar, duñ ênŭm ênap mnga pôk ba wĭt čhĭ čiăng kơ mâo prăk. Gĭ dih, ya mnơ̆ng mnga pôk lŏ dơ̆ng dôk hlăm kmrơ̆ng. Ih amâo mâo hdơr hĕ mphŭn dô. Knŏng nao mă ti ktăm ƀuôn, sô̆ hŏng kmrơ̆ng leh. Ngưi ală dlăng kơ dlông ana kyâo bi mđung mnga pôk blang, si ar amâo mâo mơak mă ai tiê. Ƀiădah ară anei ya mnga pôk lŏ dơ̆ng ƀuh. Ăt kbiă hriê mơ̆ng klei duah bi rai êgao hnơ̆ng msĕ si ară anei anăn mơh. Kyuanăn bruă sang čư̆ êa alŭ wăl hlăk mâo hdră hyuă kjăp bruă kiă kriê. Amâo mâo lŏ dơ̆ng brei hiu duah mă ôh mnga pôk hlăm kmrơ̆ng. Mnuih ƀuôn sang wĭt mă mơ̆ng dliê ba čhĭ, tơdah arăng ƀuh, arăng hlŏng đŭ, amâo mâo djŏ lŏ hlăp ôh lah. Ui, ya dŏ ih lač anăn, hiu mă mnga pôk hlăm kmrơ̆ng ăt đŭ mơh deh? Ơ, đŭ êdi kơh. Brei ih thâo, bruă mnuih ƀuôn sang drei nao mŭt hlăm kmrơ̆ng hiu duah mă mnga pôk hlăm kmrơ̆ng êgao hnơ̆ng. Amâodah ya mta bruă ngă mkăn hlăm kmrơ̆ng tơdah ka mâo ôh klei dưi brei mơ̆ng dhar bruă djŏ tuôm, yap jing ngă soh hŏng hdră bhiăn knŭk kna. Leh anăn bruă mnga pôk hiu duah mă êgao hnơ̆ng hlăm kmrơ̆ng, anăp ăt srăng luč ram tuč djuê jih kơ ƀơh mnga pôk yuôm bhăn anei. Kyuanăn dhar bruă djŏ tuôm srăng mđĭ hĭn bruă ksiêm dlăng, gang mkhư̆ klei anei. Yuôm bhăn hĭn jing mnuih ƀuôn sang hdĭp ktuê roh kmrơ̆ng msĕ hƀuôn drei anei, brei mâo klei bi thâo răng kriê, ngă hĕ luč liê bi rai tơl tuč phŭn agha ana hruê mnga pôk, anăp srăng tuč djuê jih mnơ̆ng jăk yâo hlăm kmrơ̆ng anăn. Djŏ mơh kơ hmư̆ ih lač anei. Dah anăn lui kâo nao ghă phung hđeh amâo lŏ nao mă ôh mnga pôk hlăm kmrơ̆ng eh. Prăk thâo mâo thâo mang, mbloh mâo hĕ klei truh joh jơ̆ng joh kngan. Thâo anei thâo dih, ktang hĭn kjham hĭn, leh anăn klei jăk siam hlăm kmrơ̆ng gơ̆ ăt jih mơh. Snăn nŏ, ih wa ñu. Yơh leh. Brei grăp čô mnuih drei bi thâo săng, hrăm mbĭt bi đru răng mgang mnơ̆ng dhơ̆ng drei mâo hlăm dliê.